מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף פ"ז עמוד א'. לאמיר אנהייבן דעם אכטן פרק פון די מסכתא, פרק האשה. זאגט די הייליגע משנה, האשה בזמן שהיא בבית בעלה, א פרוי ווילאנג זי וואוינט מיט איר מאן. הייסט אזוי, אונז ווייסן מיר אז כדי צו קענען עסן פון א קרבן פסח, מוז איך זיך איינשרייבן און זאגן איך וויל זיין א חלק פון דעם קרבן פסח. וואס קינדער? קינדער גייען נארמאל מיטן טאטן. די שאלה איז יעצט מיטן פרוי, מיט וועמען גייט זי? איז קלאר אויב זי האט דעת און זאגט זי וויל גיין מיט יענעם און נישט מיט איר מאן, דאס איז פשוט אז זי קען מחליט זיין ווי זי וויל גיין. אבער דא רעדט די משנה אזוי, האשה בזמן שהיא בבית בעלה, די פרוי זי וואוינט מיט איר מאן, שחט עליה בעלה ושחט עליה אביה, סיי איר מאן האט געמאכט א קרבן פאר זי, און סיי איר טאטע האט גע'שחט'ן פאר זי. די שאלה איז יעצט וואס וויל די פרוי? וואס קען איך אננעמען מיט וועם גייט זי? אויף דעם זאגט די משנה תאכל משל בעלה, א פרוי גייט מיט איר מאן, זי האט חתונה געהאט, זי איז צופרידן, אוודאי תאכל משל בעלה, זי גייט מיט איר מאן. אבער הלכה רגל ראשון לעשות בבית אביה, אויב זי האט יעצט חתונה געהאט, און די ערשטע יום טוב איז מען געגאנגען צו איר טאטע, שחט עליה אביה ושחט עליה בעלה, ווייטער צוויי קרבנות איז דא געשחט'ן געווארן פאר זי, איינס פון איר טאטן, איינס פון איר מאן, און די שאלה איז יעצט, זי האט דאך יעצט חתונה געהאט, צו וועמען באלאנגט זי, צו וועמען וויל זי גיין? אויף דעם זאגט די משנה, תאכל במקום שהיא רוצה, זי קען מחליט זיין, זי וועט מחליט זיין וואו זי וויל גיין, וויל זי עסן מיטן טאטן, אדער ניין זי וויל עסן מיט איר מאן. נאך א דין זאגט די משנה, יתום ששחטו עליו אפוטרופסין, א יתום, זיין טאטע איז אים געשטארבן, האט געהאט צוויי אפוטרופסין, און ביידע האבן גע'שחט'ן א קרבן פאר דעם יתום. זאגט די משנה, יאכל במקום שהוא רוצה, ווייטער, ער קען מחליט זיין, איך וויל עסן מיט דעם אפוטרופוס, אדער ניין איך וויל עסן מיט דעם אפוטרופוס, און די גמרא רעדט מער פון דעם. נאך א הלכה, עבד של שני שותפין, כ'האב א עבד וואס באלאנגט צו ראובן מיט שמעון, צוויי שותפים, זיי האבן איין עבד. איז די הלכה איז לא יאכל משל שניהם, קען ער נישט עסן נישט פון דעם און נישט פון דעם. ווייל ווען ראובן דער באלעבאס, ער האט אינזין פאר זיין עבד, האט ער דאך נאר אינזין זיין אייגענע חלק, די אנדערע חלק באלאנגט דאך צו שמעון. די זעלבע זאך פארקערט, אז שמעון גייט מאכן א קרבן פאר זיין עבד, מאכט ער דאך נאר פאר די חלק וואס באלאנגט צו שמעון, אבער די חלק פון ראובן נישט. אויב אזוי קען ער נישט עסן לא יאכל משל שניהם און קען ער פון ביידע נישט עסן. נאך א הלכה, מי שחציו עבד וחציו בן חורין, איינער וואס איז א חצי עבד וחצי בן חורין, ער האט באלאנגט צו צוויי שותפים, איינער האט אים שוין משחרר געווען און די אנדערע נישט, איז באמת דער מענטש איז יעצט צוויי פארשידענע מענטשן, האלב איז א בן חורין האלב איז א עבד, איז לא יאכל משל רבו, יעצט ווען זיין רבו, ווען ער שעכט פאר אים א קרבן, ער האט אינזין דעם חלק, אה, מיין קנעכט, פאר אים מאך איך א קרבן. וואס איז אפ מיטן חלק פון בן חורין? האסט נישט אינזין געהאט. אבער דער מענטש איז דאך צוויי מענטשן. אויב אזוי זאגט די משנה לא יאכל משל רבו קען ער נישט עסן פון זיין רבי אויך נישט. פרעגט די גמרא אזוי, שמעת מינה, לכאורה זעה איך פון דא אז יש ברירה. פון דעם וואס דו זאגסט אז די פרוי, ס'איז רגל הראשון, איר טאטע האט געמאכט א קרבן פאר זי, איר מאן האט געמאכט א קרבן פאר זי, זאגט די משנה, זי קען זיך אויסוועלן. מען קומט צום סדר נאכט, און מען פרעגט זי, ווי ווילסטו עסן? ווילסטו עסן מיט דיין מאן, אדער ווילסטו עסן מיט דיין טאטע? אויף דעם זאגט די משנה, יא, זי קען אויסוועלן, זי קען מחליט זיין ווי זי וויל עסן. קומט דאך אויס אז ווען זי איז מחליט יעצט זי וויל גיין מיט איר מאן, איז הוברר הדבר למפרע אז בשעת שחיטה איז דער קרבן באמת געווען פאר זי, אז איר מחשבה דעמאלס בשעת שחיטה איז געווען אז זי וויל מיטמאכן מיט איר מאן, הגם דעמאלס האט זי נישט קלאר געזאגט זי וויל מיטמאכן מיט אים, און זי האט נאר יעצט בשעת'ן סדר מחליט געווען, אבער זאג איך למפרע, איר החלטה יעצט גייט אויף צוריק אויף בשעת ווען מ'האט געמאכט דעם קרבן, און איך זאג דער קרבן געמאכט געווארן פאר זי אויכעט. אויב אזוי שמעת מינה יש ברירה, קען איך דאך לערנען פון דא אז יש ברירה. ענטפערט די גמרא ניין, מאי רוצה, ווען ס'שטייט אין די משנה רוצה אז זי קען מחליט זיין וואו זי וויל גיין, דאס מיינט בשעת שחיטה, אז בשעת שחיטה פרעגט מען זי, וואו ווילסטו גיין, ווילסטו גיין מיט דיין מאן, אדער ניין ווילסטו גיין מיט דיין טאטע, אבער אוודאי זי קען נישט קומען ביי די סדר נאכט און זאגן אה, איך וויל גיין מיט מיין טאטע, איך וויל גיין מיט מיין מאן, דאס גייט זיכער נישט, ווייל איך קען נישט זאגן יש ברירה אז יעצט הוברר הדבר למפרע, נאר וואס די משנה מיינט צו זאגן בשעת שחיטה, פרעגט מען זי ווילסטו גיין מיט דיין מאן אדער ווילסטו גיין מיט דיין טאטן? איי וואס איז די חידוש? וואס דארף די משנה מיר דא זאגן? די חידוש איז פשוט, וויבאלד זי האלט רגל ראשון, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, צוויי מענטשן שלעפן דיך, און אז דו ביסט יעצט נישט מחליט, קענסטו נישט עסן מיט דיין מאן, און נישט עסן מיט דיין טאטן. ס'איז א מורא'דיגע חידוש. וויבאלד זי האלט רגל ראשון, ווערט זי געשלעפט אויף צוויי פלעצער, מוז זי יעצט מחליט זיין, און אויב איז זי נישט מחליט, קען זי נישט עסן קיין קרבן. אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א קשיא. די ברייתא זאגט אונז, אשה רגל ראשון אוכלת משל אביה, די ערשטע רגל דארף זי עסן מיט איר טאטן, ערשטנס דאס איז שוין גלייך שווער פון אונזער משנה, אין אונזער משנה איז געשטאנען רגל ראשון האב איך א ספק, און דא זאגט די ברייתא קלאר רגל ראשון גייט זי מיטן טאטן. נאך א זאך זאגט די ברייתא, מכאן ואילך רוצה אוכלת משל אביה, פון יעצט און ווייטער נאך רגל ראשון, זי האלט שוין נאכדעם, יעצט קען זי מחליט זיין אדער איר טאטע אדער איר מאן, דאס איז אויך שווער מיט אונז, ווייל אונז האבן געלערנט איינמאל ס'איז נאך דערנאך, ס'איז שוין אריבער רגל ראשון, איז אוודאי תאכל משל בעלה, לכאורה איז דאס א שטיקל סתירה די ברייתא מיט אונזער משנה. דעם זאגט די גמרא ניין לא קשיא איז נישט קיין קשיא, כאן ברדופה לילך, כאן בשאינה רדופה, דא רעדט זיך עס אין די ברייתא, ווען די ברייתא זאגט אז זי קען זיך שלעפן אפילו נאכדעם, נאכן רגל ראשון, קען זי נאך ווערן געשלעפט דורך איר טאטע אדער דורך איר מאן, רעדט זיך רדופה לילך, זי חלש'ט אהיים צו גיין, זי לויפט די גאנצע צייט צו איר טאטע'ס שטוב, איז ווייזט זי מיט דעם אז איך בין באמת נאך א חלק פון מיין טאטע'ס שטוב. פאר דעם זאגט די מש זאגט די ברייתא, זאלסטו וויסן רגל ראשון איז זי אוודאי א חלק פונעם טאטן, און אפילו שפעטער וויבאלד זי איז רדופה לילך זי האלט אין איין גיין צו איר טאטע, זי וויל באמת גיין צו איר טאטע, אויב אזוי זאג איך אפילו נאך רגל ראשון האט זי באמת צוויי קרבנות, זי האט איר מאנ'ס און זי האט איר טאטע'ס, און זי מוז מחליט זיין מיט וועמען זי וויל גיין. מה שאין כן אין די משנה, כאן בשאינה רדופה, אין די משנה רעדט זיך, זיי האבן העפלי מעריד געהאט, זיי האבן חתונה געהאט, אלעס איז וואויל, אלעס איז פיין, זי איז צופרידן מיט איר מאן, איז רגל ראשון, קען איך זאגן אקעי ווייסט וואס, נאך רגל ראשון, ס'איז אלעס פריש, אקעי, אפשר טאטע, אפשר איר מאן, אבער דערנאך, זי האט פריש, זי האט גוט חתונה געהאט, אלעס איז פיין און וואויל, אוודאי באלאנגט זי צו איר מאן, און אפילו איר טאטע האט געמאכט א קרבן פאר זי, זי שלעפט זיך נאך מיט איר מאן. אויף דעם ברענגט די גמרא א פסוק, דכתיב אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום, דעמאלטס בין איך געווען אין דער אייבערשטער'ס אויגן, כאילו איך האב געטראפן ליבשאפט אין זיינע אויגן. ואמר רבי יוחנן, רבי יוחנן איז מסביר דעם פסוק, ככלה שנמצאת שלימה בבית חמיה, אזוי ווי א כלה וואס טרעפט זיך שלום, זי טרעפט זיך ליבשאפט אין איר מאנ'ס שטוב. ורדופה לילך, און זי לויפט צו גיין, וואו לויפט זי צו גיין? להגיד שבחה בבית אביה, אז מ'האט יעצט דערמאנט רדופה לילך, איז דא זאגט אויך א פסוק וואס מען רעדט אויך פון רדופה לילך, זי איז אזוי צופרידן מיט איר נייעם מאן, זי לויפט צו איר טאטנ'ס שטוב און צו זאגן אך, שכוח, וואס פאר א גוטן מאן האב איך חתונה געהאט דערמיט. די זעלבע זאך איז כנסת ישראל האט די ליבשאפט צום באשעפער, כאילו אונז זעמער אזוי צופרידן רדופה לילך אונז ווילן מיר פארציילן דערפון. כדכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, והיה ביום ההוא, ס'וועט זיין לעתיד לבוא, נאם השם, תקראו אישי, דער אייבערשטער זאגט, עסט מיך רופן אישי, נישט מער אזוי ווי בעלי, אזוי ווי די גמרא זאגט ולא תקראו לי עוד בעלי, עסט מיך נישט רופן בעלי, וואס בעלי איז א לשון אירוסין, אה, דאס איז מיין מאן, דאס איז מיין חתן. ניין, אישי, דאס איז א לשון אישות, מ'איז צוזאמען מיטן באשעפער, א שפעציעלע נאנטקייט וואס איז זיין מיטן באשעפער לעתיד לבוא. וואס איז נאר אינטערעסאנט דא איז, ביי די גמרא האט געברענגט די רדופה לילך, פארקערט צו זאגן אז זי לויפט אוועק פון איר מאן, און דא קומט רדופה לילך צו זאגן פארקערט, איך בין אזוי צופרידן, און רדופה לילך, איך לויף צו גיין פארציילן מיין טאטע'ס שטוב ווי א גוטן מאן איך האב באקומען. איז תוספות רעדט פון דעם און ער טוישט אביסל די פשט לכבוד דעם. אמר רבי יוחנן, זאגט אבער רבי יוחנן, ככלה בבית חמיה, עס וועט זיין אזוי ווי א כלה בבית חמיה, ולא ככלה בבית אביה. עס וועט זיין אם ירצה השם לעתיד לבוא, אזוי ווי די כלה וואס וואוינט שוין מיט איר מאן צוזאמען, זיי זענען צוזאמען, שבת אחים גם, זיי זענען צוזאמען, זיי וואוינען צוזאמען, נישט אזוי ווען זי וואוינט נאך מיט איר טאטע, זי איז שוין א כלה, אבער זי וואוינט נאך, זי ווארט נאך צו גיין חתונה האבן, אבער דערווייל זי איז נאך א כלה, זי שעמט זיך, ס'איז אביסל א אנדערע סארט רילעישאנשיפ. און דא זאגט דער אייבערשטער אז דעמאלטס וועט זיין לעתיד לבוא, די קשר צווישן כלל ישראל מיטן אייבערשטן וועט זיין אזא נאנטע ליבשאפט, אזא נאנטע קשר, א קשר פון אישות, און נישט אזוי ווי א קשר פון אירוסין, בשעת ווען מען איז נאך א חתן כלה וואס די דיסטענס, פארשטייט זיך, איז נאך דא צווישן זיי צוויי. ברענגט די גמרא נאך א פסוק, אחות לנו קטנה ושדיים אין לה. מ'האט נאך א דרשה פון רבי יוחנן, רבי יוחנן טייטשט דעם פסוק אחות לנו קטנה אונז האבן א קליינע שוועסטער, ושדיים אין לה. אמר רבי יוחנן, טייטשט רבי יוחנן דעם פסוק, זו עילם, דאס איז די שטאט עילם, ווי רש"י זאגט ס'איז שושן הבירה, וואס דארטן דניאל האט געוואוינט דארטן, מרדכי האט געוואוינט דארטן, שזכתה ללמוד, די גדולים דארטן, די צדיקים זיי האבן זוכה געווען צו לערנען, ולא זכתה ללמד, אבער אויסלערנען פאר אנדערע, דאס האבן זיי נישט זוכה געווען, די מענטשן פון דעם דור זענען נישט געווען אינטערעסירט צו לערנען, איז זיי אליינס זענען געווען גרויסע צדיקים, זיי האבן זוכה געווען צו לערנען, אבער ושדיים אין לה, זיי האבן נישט געהאט איינער וואס זאל יונק זיין פון זיי, איינער וואס זאל קענען הנאה האבן פון זייער תורה. ברענגט ער נאך א פסוק אני חומה ושדי כמגדלות, איך בין אזוי ווי א חומה ושדי כמגדלות אזוי ווי א טאוער, אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן אני חומה זו תורה, די תורה איז אזוי צוגעגליכן צו א חומה, אזוי ווי א חומה איז מגין, ס'באהיט פאר דעם וואס איז אינעווייניג, די זעלבע זאך די תורה איז מגין פאר לומדיה, דער וואס זיצט און לערנט, דער וואס הארוועט, תורה איז מגין אויף דעם. ושדי כמגדלות, אלו תלמידי חכמים, אזוי ווי די טאוערס וואס געבן אכטונג, דאס זענען די גדולי ישראל, די תלמידי חכמים, וואס זיי געבן אכטונג אויף כלל ישראל. ורבא אמר רבא זאגט אני חומה זו כנסת ישראל, נישט נאר די צדיקים, נאר כנסת ישראל, כלל ישראל מישט זיך נישט מיט די גוים, איז אני חומה, דאס איז א שטארקייט פון כלל ישראל, עס איז א זאך וואס באהיט כלל ישראל, ושדי כמגדלות, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות, וואס פון דארט זענען די כלל ישראל זענען יונק תורה, עס קומט ארויס תורה, עס צושפרייט זיך תורה, דאס זענען די בתי כנסיות ובתי מדרשות. אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, מ'האט פריער גערעדט פון כלה, זאגט ער מאי דכתיב אשר בנינו כנטעים מגודלים בנעריהם, אונזער קינדער זענען אזוי ווי יונגע יונגע פרוכט וואס וואקסט ארויס, יונגע יונגע געוויקס וואס קומט יעצט ארויס, בנותינו, אונזער טעכטער כזביות זענען אנגעפילט מחוטבות תבנית היכל, טייטשט אזוי, אשר בנינו כנטעים אלו בחורי ישראל שלא טעמו טעם חטא, ווער זענען אזוי ווי די יונגע יונגע תבואה וואס קומט ארויס, יונגע זאכן וואס וואקסן ארויס פון די ערד, וואס זענען דאס? דאס זענען אזוי ווי די, דאס זענען די נערינו, אונזערע יונגלעך, שלא טעמו טעם חטא, בחורי ישראל, וואס זיי האבן נישט טועם געווען טעם חטא, זיי האבן נישט עובר געווען אויף עריות, זיי האבן אכטונג געגעבן אויף זיך, דאס זענען די וואס זענען צוגעגליכן צו פרישע זאכן וואס וואקסן ארויס. בנותינו כזביות, אונזערע טעכטער וואס זענען אנגעפילט, זאגט ער אזוי, אלו בתולות ישראל, שאוגדות פתחיהן לבעליהן, דאס זענען די בנות ישראל, וואס אפילו זענען אנגעפילט, זענען פול מיט תאווה, נאך אלץ זיי האלטן זיך איין ביז זיי האבן חתונה, אדער אפילו נאכדעם וואס זיי האבן שוין חתונה, זיי ווערן א נדה, זאגן זיי פאר זייער מאן זיי מוזן פורש זיין יעצט. איז אויף דעם איז געזאגט דעם לשון. יעצט זאגט די גמרא נאר, פון ווי ווייסטו די לשון כזביות מיינט אנגעפילט? ברענגט ער דא צוויי פסוקים וכן הוא אומר ומלאו כמזרע כזביות מזבח, זעה איך ומלאו כמזרע כזביות, זעה איך זביות איז א לשון פון אנגעפילט. איבעית אימא הכא די אנדערע פסוק, מזוינו אונזערע אוצרות ווייטער פון די לשון זביות, מלאים מפיקים מזן אל זן. עס איז סוף פון יענעם פסוק, מחוטבות תבנית היכל, איז אלו ואלו מעלה עליהן הכתוב, סיי די בנות ישראל וואס זיי מאכן צו זייער פתח, אדער סיי די יונגלעך וואס זיי געבן אכטונג זיי לא טעמו טעם חטא, אויף זיי איז געזאגט געווארן, כאלו כאילו נבנה היכל בימיהן, כאילו דורך די זכות וואס זיי האבן געטון, אויף דעם וואס זיי האבן אכטונג געגעבן אויף זיך, זיי האבן זיך צוריקגעהאלטן פון תאוות, כאילו נבנה היכל בימיהן, כאילו די בית המקדש איז אויפגעשטעלט געווארן אין זייערע צייטן. ברענגט די יעצט גמרא א מעשה וואס איז געשען אין הושע. באמת וואס מען זעט, מען נעמט ארויס א ספר הושע, נישט יהושע, נאר הושע, דארטן איז דא א אינטערעסאנטע מעשה, ווי די גמרא גייט יעצט אדורכשמועסן די גאנצע מעשה. נאר דער ערשטער חלק פון די מעשה באמת פעלט דארטן. די גמרא דערציילט דארטן ווי דער אייבערשטער איז געקומען א חלום צו הושע, האט אים געזאגט צו טון געוויסע זאכן, אבער באמת די קאנטעקסט פארוואס דאס שטייט דארטן, פארוואס דער אייבערשטער האט אים געבעטן צו טון די זאכן אזוי ווי מ'גייט זען אין די גמרא יעצט, שטייט נישט. איז די גמרא וויל אונז געבן אביסל א בילד וואס איז געווען פארדעם, וואס איז געשען אז אז דער אייבערשטער האט געגעבן אזא ציווי צו הושע. זאגט די גמרא אזוי, דבר השם אשר היה אל הושע. ווען איז דאס געווען? בימי עוזיהו, יותם, אחז, יחזקיה מלך יהודה. ס'איז געווען בשעת'ן בית ראשון, וואס הושע איז געווען א נביא, ער האט געלעבט אין די צייטן פון די קעניגען עוזיהו, יותם, אחז, יחזקיה מלך יהודה. איז יענע צייטן ציילט די גמרא פרק אחד נתנבאו ד' נביאים, ס'איז געווען אין יענע צייטן פיר נביאים. וגדול שבכולם הושע, און הושע איז געווען דער גרעסטער פון זיי אלע פיר, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, תחילת דיבר ה' בהושע, דער ערשטער מיטן ערשטן האט דער אייבערשטער גערעדט איז געווען הושע. איז וכי בהושע דיבר תחילה, איז עפעס הושע געווען דער ערשטער נביא וואס דער אייבערשטער האט זיך באוויזן צו אים? והלא ממשה עד הושע כמה נביאים, ס'איז געווען אסאך נביאים פון משה ביז הושע, וואס הייסט תחילה די ערשטע זאך דער אייבערשטער האט גערעדט מיט הושע? נאר וואס אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט תחילת לארבעה נביאים, הושע איז געווען דער גרעסטער, איז דער ערשטער נביא פון די נביא פון די פיר נביאים, דער גרעסטער געווען הושע, ס'איז דער ערשטער געווען וואס דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים, שנתנבאו באותו הפרק, ס'איז געווען פיר נביאים וואס האבן זיך נתנבא געווען אין יענע צייטן, און הושע ער איז געווען דער גרעסטער פון אלע פון זיי. איז ווער זענען די פיר? ואלו הן הושע, ישעיה, עמוס און מיכה. איז דערציילט די גמרא יעצט וואס איז געווען די מעשה דארטן פאר מען עפנט פאר וואס שטייט אין די פסוקים. אין די פסוקים שטייט יעצט באלד וואס איז געווען די מעשה, אבער וואס איז געווען פארדעם, וואס איז געווען די קאנטעקסט, וואס איז געשען דארטן אז די אייבערשטער האט אים געהייסן צו טון אזא זאך. איז דערציילט די גמרא אזוי, אמר לו הקדוש ברוך הוא להושע, די אייבערשטער איז געקומען צו הושע און האט אים געזאגט, בניך חטאו, דיינע קינדער, כלל ישראל, זיי האבן חוטא געווען, זיי מאכן עבירות. והיה לו לומר, בניך הם, וואלט ער געדארפט צוריק ענטפערן, בני, ס'איז מיינע קינדער? ס'איז דיינע קינדער, בניך הם, בני חנוניך הם, דיין פעיווארט קינדער, בני אברהם, יצחק ויעקב, מיינע קינדער, זענען דיינע קינדער, דיינע פעיווארט קינדער, די קינדער פון די אבות, די קינדער פון אברהם, יצחק, יעקב. גלגל רחמיך עליהן, נעם דיין רחמנות און זיי זיך מרחם אויף זיי, כאילו, וואס קען איך דא טון, זיי דיך מרחם אויף זיי, האסט עפעס א פראבלעם, איז האב רחמנות, ס'איז דיינע קינדער. איז לא די שלא אמר כך, נישט נאר אז הושע האט נישט אזוי גערעדט צום באשעפער, נאר אלא אמר, האט ער געזאגט צום באשעפער, אלא אמר לפניו, רבונו של עולם, כל העולם שלך הוא, קוק הער, האסט א פראבלעם, די גאנצע וועלט איז דיין וועלט, אלעס באלאנגט צו דיך, העבירם באומה אחרת, טויש דאס מיט א צווייטע אומה, האסט א פראבלעם מיט זיי, זיי זענען חוטא, נו, נישט קיין שום פראבלעם, האסט א גאנצע וועלט פאר זיך, זוך דיך א צווייטן נעישן, גיי זוך א צווייטן. אמר הקדוש ברוך הוא האט דער אייבערשטער געזאגט צו זיך מה אעשה לזקן זה, וואס זאל איך טון מיטן זקן, ער רעדט אזוי, וואס טוט זיך דא, וואס זאל איך טון מיט אים? אומר לו, איך גיי אים זאגן אזוי, לך וקח אשה זונה, גיי און נעם א אשה זונה, והוליד לך בנים זנונים, גיי זאלסט האבן קינדער מיט זי, קינדער וואס דו ווייסט אפילו נישט צו זיי זענען דיינע אייגענע קינדער, זי איז א זונה, סאו דו האסט נישט קיין אהנונג צו די קינדער זאלן ווערן געבוירן, זענען דיינע קינדער אדער פון א צווייטן. ואחר כך אומר לו, און דעמאלס וועל איך אים זאגן, שלחה מעל פניך, פארשיק זי. אם יכול לשלוח, אז ער וועט זי קענען דעמאלס פארשיקן, אף אני אשלח את ישראל, אז איך וועל טון מיט די זעלבע זאך, אז איך וועל זען אז ער האט חתונה, ער האט קינדער, און שפעטער וועל איך אים זאגן גיי זיי גט'ן, פארשיק זיי, און ער וועט עס טון אן קיין שום פראבלעם, קען איך טון די זעלבע זאך מיט מיין כלל ישראל, איך קען זיי נעמען, איך קען זיי פארשיקן, איך דארף נישט האבן קיין אינטערעסע אין זיי. אויף דעם זאגט ער אזוי, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויאמר ה' אל הושע, דער אייבערשטער האט געזאגט צו הושע, לך קח לך אשה זנונים, גיי נעם דיך א פרוי א זונה, וילודי זנונים, און זאלסט האבן קינדער מיט זי, אויכעט קינדער וואס דו ווייסט נישט אפילו צו דיינע אייגענע קינדער. וכתיב, און ס'שטייט, וילך ויקח את גומר בת דבליים, אז הושע איז געגאנגען, ער האט גענומען די פרוי וואס האט געהייסן גומר בת דבליים, וואס זי איז געווען א זונה. די גמרא מסביר וואס האט זי געהייסן אזוי, גומר, אמר רב שהכל גומרים בה, אלע האבן געענדיגט זייער צרכים אין זי. בת דבליים, זאגט די גמרא אז וואס דיבה רעה בת דיבה רעה, נישט אז זי איז שוין געווען א שלעכטע, נאר איר מאמע איז אויך שוין געווען א זונה. ושמואל אמר, שמואל האט געזאגט שמתוקה בפי הכל כדבילה, אז זי איז געווען אזוי זיס אז יעדער איינער האט זיך געקענט ממלא זיין זיינע תאוות מיט זי. ורבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט שהכל דשין בה כדבילה. דבר אחר גומר, אדער אנדערע לשון וואס האט זי געהייסן גומר, אמר רבי יהודה, שביקשו לגמור ממון של ישראל בימיה, אלס אלס כאילו אלס דערמאנען אז די גוים האבן געוואלט אוועקנעמען די גאנצע געלט פון כלל ישראל. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן האט געזאגט, בזזו וגמרו, זיי האבן טאקע אוועקגענומען, שנאמר כי אבדה מלך ארם וישימם כעפר לדוש, אז זיי האבן טאקע אוועקגענומען די גאנצע געלט פון כלל ישראל. איז דערווייל ענדיגן מיר דא וואס דער אייבערשטער האט געזאגט פאר ישעיה גיי חתונה האבן מיט א זונה און זאלסטו האבן קינדער מיט זי, און דער אייבערשטער האט געוואלט זען וואס גייט ער שפעטער טון ווען ער הייסט אים צו גט'ן זיין פרוי, דאס וועלן מיר יעצט לערנען די קומענדיגע עמוד.